Udara panas bikin rumah lembab, jadinya banyak lumut dan jamur di tembok, bikin ruangan bau. Pakai ini aja, penyerap kelembapan elektrik, Mildew Dehumidifier, rumah jadi bebas jamur, bakteri, dan bau. Efektif untuk ruangan 60 meter persegi. Menyerap air 20 liter per hari dengan daya tangki 4,5 liter. Bisa kontrol kelembaban melalui smartphone. Praktis banget. Tampilan LED dengan layar sentuh dan memiliki mode comfort untuk mengatur kelembapan ideal. Lengkap dengan filter untuk menyaring debu dan bakteri dari udara. Dilengkapi lubang pembuangan yang bisa disambung selang langsung ke kloset. Yang mau, cek keranjang kuning ya.